Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Friend 2 de 4, tres veces a la semana juntos basados en el libro. Desde que comencé con los amigos con beneficios con King, mi vida ha cambiado drásticamente. Ahora voy a conducir directamente de vuelta al apartamento de uno de nosotros después del trabajo. La cena ya no se compraba en una pequeña tienda cerca del departamento, sino que la traía King. Cuando quiero ver una película, ¿quién me acompaña al cine? Nos dormimos juntos cuando volvemos al departamento y todo lo que hago con él es casi lo mismo que solía hacer con mi exnovio, pero no estoy cerca, mi relación con él aparte de ser su pareja para dormir. Una vez que entré en este juego ya entendí por qué la mayoría de la gente rompió con él en el pasado, porque todo lo que haces solo te enfermará al final. Mirando más profundamente, lo que se llama amistad no es diferente de amante. Una vez que uno de ellos tenía la ilusión de enamorarse, ya estaba en contra del acuerdo. Luego, una de las partes intenta pedir más mientras que la otra parte decide detener el acuerdo, lo que al final solo conducirá a peleas e incluso a vengarse de la otra parte. Pero creo que Aikin y yo no seremos así porque tanto él como yo queremos encontrar a alguien que consuela nuestra soledad. Él no es mi taza de té y quien anhela una vida libre. Nunca se había tomado en serio a alguien a su edad de 27 años. El despertador sonó en la habitación tranquila por la mañana. Abrí mis ojos medio somnoliento tomé el teléfono para apagar el despertador y cerré los ojos por un rato, hasta que recordé que tenía que levantarme para trabajar hoy. Salí de la cálida y cómoda cama ancha y me senté en la cama. El aire frío de la habitación sopló contra mi piel y me giré para mirar al hombre que estaba a mi lado. En la penumbra, la piel color miel del hombre y los fuertes músculos de su espalda estaban completamente expuestos. Me froté los ojos cansados ligeramente, me levanté de la cama y fui directamente al armario. Tomé las toallas de baño y la ropa que usaría hoy y caminé hacia el baño. Hay siete días a la semana y básicamente tres de ellos alguien vendrá al apartamento a dormir conmigo, así que tengo que poner la alarma más temprano de lo habitual, porque solo hay un baño en mi habitación y Aikin siempre se despierta cuando yo estoy en el baño. Tengo que levantarme y ducharme cuando suene el despertador, dejarlo dormir un poco, luego despertarlo para ducharse después de que termine de usar el baño. Caminé hacia el fregadero y comencé a lavarme la cara y cepillarme los dientes. Cuando el agua fría corría por mi cara, mi somnolencia desapareció. Usé una toalla de baño para secar el agua que coteaba de mi cara, y cuando estaba a punto de ducharme, escuché que la puerta del baño se abrió. Ups, olvidé cerrar la puerta del baño. Respiré hondo y vi al hombre alto y delgado abrir la puerta del baño. No estaba avergonzado, tal vez porque había vivido solo durante tanto tiempo y no estaba acostumbrado a cerrar con llave la puerta del baño, así que parecía haber olvidado que ya no vivía solo. ¿Por qué entraste? pregunté, hasta que mis ojos recorrieron la parte inferior del cuerpo de otra persona y me quedé sin palabras. En este momento pude ver muy claramente, el pequeño levantó la cabeza emocionado, si no puedo entenderlo sería un tonto, de la casualidad de que mi pequeño extrañaba a su madre, así que lo traje a verte, dijo con voz ronca con una sonrisa en su rostro, Kim naturalmente caminó detrás de mí y me abrazó. En la parte de atrás comencé a sentir algo, los suaves besos de Kim cayeron en la parte posterior de mi suave cuello.